Oh, ni kasi. Okay, nagbigay may share. Kapag nga to, a page ko lang na dato eh. Ayan, 3 minutes tayo na po. Damit mga technical issue. Streaming nga pa nagtutungtong may panggap ti mapaspasamak ti aglawlaw. This is Sijang TV Bahay Tambayan Bainte Impunto Special Program. Sijang TV Bahay Tambayan Bainte Impunto Special Program. This is a 20 minutes live streaming nga pa nagtutungtong may panggap ti mapaspasamak ti aglawlaw. This is Sijang TV Bahay Tambayan Bainte Impunto Special Program with your host, Sijang. Ayan, naimbag na rabi tayo amin. Nagkakayam kan kakabsen. Welcome to Sijang TV by Tambayan 101.1. Dito nyo lang matutong hayan. And ako ngayon ang magkakasama nyo yung gabi. And dito tayo sa special program natin, Bainte Impunto. This is a 20 minutes live streaming na pagtutungtungan may panggap ti mapaspasama at tiaglalaw. This is Sijang TV by Tambayan, Bainte Impunto special program.
And syempre with your host tonight, ni Carl James Ortez Lupania po, dito yung magsinggal. Ket adan tayo lang iti 20 minutes nga pa nagsasarita. So tatay ko mapay laeng 7:30 nga gapuanan ta nagka-problema iti computer tayo ket nakipag-start tayo lang tatay 7:36 I think 1 minute 6 minutes tayo nga na late iti programa. So ayan, hello Neslina Tara, Tita Neslin Tara is watching Wave ta. Ayan So adati badin sa GTMX ko tata. Ayun, nagsublita yun. Okay, so pagtutungtungan tayo tata pukit talulaeng dayta talulaeng tawag na to yun nga balita anya tatatangarabi ket when no itatay malmalem ket habang kumit kita na kiti Facebook ket addamanen apo ay iti may isang 17 years old edan 17 years old nga taga Santa Lucia nga mapapati nga rape ket adtan in batal damet latan iti bagbagi iti bagi daytoy nga bumala nga balasitang ket ni kakaasi ket sapay la kumata makita dan apo ket tawag na dato ket matulungan met dagiti panakabig iti lenteg nga maimbestigaran dagitoy nga paspasamak teglawlaw tayo. So di may kadwa nga nakita tayo itatay nga pag sasaritaan tayo tatangal daw kaka-G music kanya. Ayan, ada dyan nga ayan, 20 punto kung na ano. Impunto special program. This is a 20 minutes live streaming nga pa nagtutungtong may panggap ti mapaspasamak ti aglawlaw. This is Sijang TV Bahay Tambayan Bainte Impunto special program with your host Magusto CJ. ka gitimag ko Ayun Ay, aghahay ni Tita Naslin Tara. Hello, Tita. Nambag nga rabi. So, 20 minutes ko na tayo nga mag-access tayo na po tiya apagbiit na oras. So, agnayon tayo ti mga 10 minutes siguro. Tapno meta makapagsasarita tayo tiya sagkabasit. Okay, so, kadagiti pada ngagtutubo apo niya. Dumdumeg kayo wag buybuya kayo tata. Ken mawawagan man na po ti matag dagiti viewers tayo tatagarabi ken i-share yu laeng dayto Facebook live tayo tattaket sigurado nga pimandi talaga di boss ko. Excuse me. Okay. So itatagarabi ket maawis kayo ngagbuya iti programa tayo po si Jang TV Bahay Tambayan by Intempunto special program tayo 20 minutes lang dayto ket apagbit laeng natungtungan ken saritaan ket sapay la kuma i-share yu daytoy ta Facebook timeline yu ket i-like ti Facebook page tayo Sijang TV Bahay Tambayan 11.1 dito nyo lang matutunghayan dati Facebook page ken YouTube channel tayo po same nga pangalan dayta Sijang TV ket intayo man itultuloy ti tungtungan tayo tatay nya yu may kadwa nga nakita tatay ti Facebook page ay iti may isang page ket tawag dayto yan may panggap iti civil service examination. So I think ipupush da dayto nga mapasamak nga panag-online nga exam ton dayto nga civil service anya. So no dayto ket I think napinpintas to pay siguro ta kasla kanyami ko mga nga nakaal-ala ti board exam ket may kan kami ti chance na nya nga kitaan through internet ken agbalin nga ag-exam kami na through internet kan dayto civil service examination nya. So dayto ito siguro ket bareng mapaprubaran ton wenno baka may adama pa kitid nga may salsalang tattaket sapay lang kumata maprubaran ton ket dakkel dayto ken may isang oportunidad kada kami nga awan iti board exam na po nga nakaala pa iti board exam na ket amuyo met kadagiti no
kaya tayo kumamit apply tiya gobyerno ket dayta tiya number 1 nakit kita da civil service eligibility kunada nga rodan na. Ayun dayjay garit ka taibak ko. Albums ayun screen capture ko ayun dayjay ko na natatay ne 17 anyos na dalagita natagpo ang patay biktima hinihinalang ni rape ko na DJ Man Santa Lucia dayto yun apo Santa Lucia Ilocos Sur adadtane ye kon nakgaro di tattayan niya civil nga impose tiya ABS-CBN News si tatay laeng mumalmalem siguro tatay dato yan. Civil Service Commission plano nang gawing online ang civil service exams. So kung nadagarod kat we need to restructure the pen and paper test sabi ni CSC Commissioner Eileen Lizada Joyce Balancia tiya ABS-CBN News tatay ni report da tatay atoy apo niya kaya makita tayo ito no dati pag naan na dito ket barbareng laing tama probaranan niya plano kung kunana pa lang may dato ni barbareng no matultuloy ta dito ket dakkel nga tulong kada tayo talaga sila pa makanyami ako natatayan kapisan mat na naisib tataya dyan dito po ket practice pa lang yan dati ko tayo tata kasi dami tinakitak nga may isang padamat laing nga diti Facebook page na dito tayo nya nakita ket agla-live dati kadagiti ag news report da kada dalati no dati makita da nga pagsasaritaan ngagbalin wenno dati mapanunod da pagsasaritaan ket ay nakita ket Allah padasik mamet no bareng no pumatok mamet daytoy nga Facebook page tayo nya ket tultuluan da kaapo ken suportaran nyo daytoy nga programa tayo dito si Jang TV Bahay Tambayan 101.1 ayan nakita pa ket dito na datoy adati may isa nga programa da ngamin ayan libre kayo apo dito yung nagkablaw dito yung stasyon tayo laeng anya tiya Facebook page tayo ayun kung madadati naka-online tataro mabrabi yan yan Jayos ne tag-exam tiya civil service barbareng na matultuloy ti online ton ay barbareng no matultuloy ton ti online dahito nga examination ti Civil Service Commission ano sa palagay mo kapatid ay sus apo nakadado nga lumitlitaw at kanda ti may panggap ka nating online class kanda ti module when ti modular ti shout out man kani Sir Froilan kanina Sir Froilan on siya no i-share mo dahito yung Jujit tap no mabuya na niya tano mga ganan to damdama ta oray no hanga online tatakit mapanood nan tulat mabuya nan tulat ta dahito Facebook live dahito yung Sijang TV yan niya special program tayo 20 punto yun nung binasa ko yung tagal ko iniisip ko na pagmasdan ang larawan ng sasakyan. Anong tunog ang nililikha nito kung nanakin di aeroplano niya? Weng, weng, weng. Eng, eng, eng. Wi, wi, wi. Pip, pip, pip. Anya tatuon ni aeroplano di apo. Inyo, news mo tika da ito yan Kat nag-viral. Ay, sos. Siguro, dagiti nga mindado malang apo hamet nga, hang kumatibagbaga nga amin ta syempre hantay maiwasan ti ag mistake kadag giti ma-mistype tayo kadag ti modules tubing tagaphanan garod ta nakad-adomet anya hamet nga biro kan dati nga tiyempo ti classes ti estudyante tatan ta online classmate kena modularen nga kunada nya ni mestra wano ni mestro
kaya tagara adati module nga ited nang kadagiti itinagan at talaga ito. Dito nga minayan mi apo kat ito mag-single kat particularly ito barangay mi kat ited da kadagiti official. Ay, aping pang news ay music ko niyo. Iyon, ited da kadagiti officialen kat tumulong med dagiti panakabigiti officiales iti barbarangayan kat i-distribute damet kadagiti parents dagiti ubing ket dagiti ubing met song batandan ati lasod ti makalawas sa dadya nga modulen kan kita dumagat dapat ti good for I think one week iti mostly ti kadaywan nga kadaywan nga may payawi din nga module kadagiti ubing niya. So ni met ubingen adatan Gatto yan, awanan ni mestra ni mestro, wala na nga mag-iso kanya di klase niya. Awanan ti discussion Ag-review ka. Ganata kanyam na ko Kadagiti estudyante niya kamusta dagiti online class yo, kadagiti module yo. Nasungbatan niyo matlangin, Webes no bigaten. Biyernesan nagipasa kay ito manin ti module yo, bing baglangin apo. Na kami nababutan dayta nga ko ngayon pagsyatan na ta masurusuruan dagiti ubing niya nga ag-focus pay mas lalo iti dayto election da siguro ket mas tutukan meteng atan dagiti ubing dato ken matutukan talagan tinaganak dato yan ngayon kung nadangar dapo hamet amin ket ammo ni naganak kanya hamet amin nga election ket may suro ni nanang wenno ni tatang kumakanyak ket niya dati ading ko nga agbasbasa ti high school ay dading ko agbasbasa ti high school ket agpaiso kanyak ti mathematics ket ay sus ay di high school na kikagura data nga subject ko na kanya na karay ko na kanya na dito dati mestra kiti ket agpakumpya ti J Blackboard maham aggasgas tartala ti chok ko na kanya na ini rong tomet lang nga dyan sir kuhan na tumaplak direct ko na kanya nakagkatawa ngam no pay kasta kadagiti naganak apo ket tartarabayin nyo lahat kadagiti anak yo tapno makapag-focus da nga nalaing ken syempre magabayan tayo daytoy nga online ken modular class da tatangapan awen ti pandemya ket awaten tayo pelang apo nya ta daytoy sitwasyon tayo barbareng intuno maya tawen barbareng laeng tapno matakwatan damet langan anya iti lunas na wenno bakuna daytoy nga COVID-19 tayo tapno mawakasanin daytoy nga pandemya ti sangalubungan anya ayun is watching 5 is watching yan agipon tayo apo 7:50 PM kadagiti damdamo na lang po ito channel tayo i-like yu lang i-share yu daytoy Facebook page tayo kanati Facebook live tayo tatangarabi Sijang TV by Tambayan 101.1 kadagito special program tayo ket daytoy ba inte impunto special program ti Sijang TV po share you online daytoy ket i-follow you ti Facebook page tayo can also subscribe kayo ti YouTube channel tayo Sijang TV matladayta kahit nga yung ti-share kanya kasi di kalman napanak man na kuha ngamin ta may isang kalkalikagumak ket mapabilang kadagiti reporter wano announcer iti radyo siya ngamin ka ambisyoso na niya baka kuna ambisyoso ang mukhang kaya data ka hello hello kung na talaga niya haan na po kasi talaga nga talaga gamit nga kalikagungan ma'am iti may isang banag tulungan tabagim tapno maragbat mo dayjay nya amo lang nga mambisyonan no talagang kaya mo datakit aramidam ta kabailam nya napanagar na kisarsarita busy yan iyan ket namit ko ni Sir Alex kaya na syempre namit ko pa jay ni station manager Danny Monsignor Casmenia Rasimo Jr. Idia Kalman ket namit ko dyan ni ma'am nalipata kitin na agad na tayo nagbayag kami nga nagtongtong may panggapiti no kasla kami nagamam nga rodan iti manunga when nabayag kami nga nagamam mo ta nagpatpatang kami lang kasi kas Jay da apo nga
nya tinaga na dayan. Ka-welcome ka DJ station ti radyo ti DZNS nya. Welcome na welcome ka jay. Kung nanangar di madam kat may kantulat po ang spasyar. May kantibigan ko na kanya. Kung naman. Ket barbareng niwa. Mapagasatan tayo apo. Ket maala tayo ta masapul day tiyang when niwa awan ka no base ti imbaga na kanya niya Madam G nga nangipasak ti application. Awang kano pa tiya reporter dati ko ito mamyanan from Santo Domingo sa gingganad to sinait kung kunana di kalman di nagpatpatan kami. Yun, api ang tagkasikas din. Awan da lapit nga to dati na nga to nga rin. Alright, 5 viewers, live tayo pala tao, 7:53 PM, kadagiti ang pedang rabi, mang rabi kayon. Ore siya ka na pedang rabi, anya ti si Dayo apo. Ayan, feel free apo, ag-comment kayo, kaya kadagiti dati pa-shout out na dita. Siyempre, tapno mabuya damit da ito, kaya umadumet kadagiti ti members tayo na niya. Ti likers tayo, ti Sijang TV, Facebook page tayo. I-share yun dahil ito yung Facebook Live tayo tatang arabi. Kaya syempre, i-caption mo pa yan. Please follow and like this Facebook page of CJ TV Bahay Tambayan 101.1. Dito nyo lang matutunghayan kung nanangarda yaman mayat-met nga ka tayo anya. Hala, yung pamilya na nakabay. Ay sus, nakad-ado po anya. Nakashare niya Tito Nestle niya. Yun. Ayan na for watching and counting. Hello, Tito Jane at Tadaya Pagaw. Ayan, nambag nga rabi. Ayan. Abangan nyo apo baka danto man ito iparafel tayo ito no sa marsaro nga bulbulan na niya. Kaya Ryan tayo laeng niya program manager tayo. Kanda ito iparafel nanto niya. Dahil ito itongtongan 20 minutes laeng apo gapot first day tayo tata tayo nga na ornos nga nalaing. Kaya kuha tayo lata na niya. Overtime tayo ko. Awan ni station na manager tayo niya. Awan ti station manager ko. Ti station manager ko apo Ketchak. Ti director apo Ketchak. Ti para si kaso apo ti live stream ko kanda giti masabol ko. Ti laptop, agiti microphone, headphones. Amin nga dato isang mga nagtataket shock. Awanan ti sa bali pa niya. 6 viewers and counting apo. I-share yung lang ti Facebook live tayo tata si Jang TV Bahay Tambayan. Dato tayo 20 punto special program tatang arabi. Ayun. Ay sus ni. Ado tag-friend request ka. 5 viewers. Ay lana po. Hello, Tita Snooki. Ayan, no? Karigay tayo agboy-boy at live tayo apo. Tatad tayo special edition tayo. Oh, special edition. Special program tayo ti Sijang TV. 20 punto special program tayo. Balitaktakan ti 20 minutes. 20 minutos lang kumangem nga. Kung nakaroon gapoy ta tawag na tayo. Gapoy tatadamdamo tayo pa lang ti Facebook Live. Ayan. Agi-open kayo apo. Ti pagsasaritaan tayo. Dati kahit yung adamagin. Libre ay apo. I-comment yung lang ti comment section tayo. Kaya adat yung nakniag, buy-buy rakid ti laptop ka, buy-buy ka ti bagbagik. Ayun. Ay, kapsa-kapsa lang kami din internet no kad toy ko. Lukat ko pa tawa ta no. Kasi parang napumig sa internet niya. Ayan ah. Ay, baka nga mangig yung judge Ay, baka nga may mangig di jay Ayun, di dyan na nagsasaunak. Ayan, so kablaawan tayo mampay. Dagiti 4 viewers tayo ngagboy-boy at tangarabi. Ayan, nang rabi kagayo ka din po. Anya tiya pinang rabi share yung mat dito. Dito Bahay Tambayan tayo niya. Tungtungan lang dito iti apagbiit.
Hanga pagbit pa kidiyo na dayto yun nabayag pa basitin. The feedback niya bagandang feedback kay Jilikod na. Hindi magsamba ka kunada eh. Anya po ta aga formal nga kwa tayong tuno bigatan na na for formal to labas. Wala for formal to labas. Na for formal to lang yan nga giya tungtungan tayo ken saritaan tunog bigat alas 7:30. 7:30 ta dayto tayo iset tayo ti oras tayo na niya. In post kong alta tayo ti Facebook page tayo si Jang TV Bahay Tambayan. 20 punto special program tayo ana. Kunana nga rod DJ, this is a 20 minutes na pagtutungtungan no pa nagsasaritaan via Facebook live tayo nya. Dear viewers and ala ang kanta na ko mga mawang pameti ko shen nga viewers tunod ang shen nga viewers iti kada Facebook live tayo tinso sa naktog kanta. Hindi nga na panang may Gia DZLS niya apo idea panang Gia dinamag ni Sir Alex na among tagkanta ko na amok sir nga rafty boses ko na kaya na pagkanta na daat kasi nga na-meet ko dahil may isang singer da DJ dinamag na taga na nakit taga mag-single na ma'am ko na kanya na dinamag ko nung taga mag-single kataan may gayam ka no. Ngayon mo umay dagkang kanta niya po no adati adati okasyon dito iliti mag-single at dada si dadaan nga makon-contact. So dapo iti agla-live nga kanayo ni Gia DZNS Rayaw ti pangal daw nga programa ni Sir Alex. Alas 8 na po iti rabi katawanan iti oras tayo ket napanan iti nasursurok pa ng 20 minutos nga pa nagprograma tayo tatang rabi ket into no bigat apo ket agsimulan iti nya tinaga na dayto ti special program tayo ti Sijang TV Bahay Tambayan by Inte Impunto special program ken daytan ta apo ket 20 minutes live streaming nga panagtutungtong ti may panggap ti paspasamak taglawlaw ken syempre mabuya yu dayta i-post tayo to dayta i-update na kayto apo dito i Sijang TV Bahay Tambayan by Inte Impunto special edition manen nagayam ken kamsat na imbang nga rabi amin bye bye for now ken imbang nga rabi bye bye.